Ауаҩы аҵарадыррахь раԥхьатәи ишьаҿақәа рыҟаҵара далагоит ихәыҷра шықәсқәа раан. Ашкол адыррақәа рахь агәыбылра инаркуеит, анаҩс иреиҳау аҵараиурҭа, иԥсҭазаара здиҳәало азанааҭ. Аха ари аҭагылазаашьа ажәала еихышәшәо ишыҟоу еиԥш иҟоума аус аҿы? Ҳҵарадырратә система аҩаӡара абанӡаҳараку? Есышықәса 12-ла иреиҳау аҵараиурҭа иалго аушьҭымҭацәа абацо? Убри аан аспециалистцәа рзымхара апроблема аҳәынҭқарраҿ изықәгылои? Абарҭи егьырҭ азҵаарақәеи ҳрылацәажәоит сааҭк аҩныҵҟа. Хәлыбзиақәа, аефир аҿы адырраҭара «Аизара». Акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, уаха ишиашоу аефир аҿы ҳаицәажәара иалахәуп Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистр Адгәыр Какоба, Жәлар Реизара адепутат Леонид Чамагәуа, Аԥсны ауаажәларратә палата алахәыла Рудольф Алшәындба, Кьахьыр-иԥа ихьӡ зху Гагратәи агуманитартә ааглыхратә коллеџь адиректор Лаша Кьахьыр-иԥа, Аҟәатәи иаарту аинститут адиректор Валери Кәарҷиа. Бзиала шәаабеит, акыр иаԥсоу асасцәа. Уахатәи ҳефир аҿы, ҳәарада, Аԥсны иреиҳау аҵараиурҭа ахаҭарнакцәа рахь иҳамаз азҵаарақәа акырӡа ирацәан. Хымчыбжь рыҩныҵҟа иара аефир ахьынӡазҳархиоз изныкымкәа аиҿцәажәарақәа мҩаԥаҳгеит, аха Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ахаҭарнакцәа аҽалархәра мап ацәыркит. Ари мзызс иамоу ҳара ҳзы макьаназы имаӡоуп. Ари аҭагылазаашьа ҳазҵаарақәа рхыԥхьаӡара иацнамҵазар, иагнамырхаӡеит, хымԥада. Иахьа иҳамоу азҵаарақәа зегьы шәара шәахь ирхахоит. Иауазар, исышәҭозар алшара, Адгәыр Пата-иԥа, шәара шәыла салагар сҭахуп иахьатәи ҳефир. Есышықәса Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет иҭнажьуеит 100-ла, шәсаҭамзааит, 12-ла аушьҭымҭацәа. Урыстәылаҟа аҵара ҳәа ицо ҳҿарацәа рхыԥхьаӡарагьы даараӡа ирацәоуп. Убас шакәугьы, иахьа уажәраанӡа аҳәынҭқарраҿы акадрқәа рдефицит шыҟац иаанхоит. Шәгәанала, абас еиԥш иҟоу аҭагылазаашьа зыхҟьои, насгьы абри апроблема аӡбара азыҳәан аҳәынҭқарра иҟанаҵар ахәҭоу иарбан шьаҿақәоу? Ари даараӡа иахьа актуалра змоу зҵаароуп, иҭабуп азҵаара ахьышәҭиз азыҳәан, аха амзызқәагьы акы акәӡам, ирацәаны еиқәуԥхьаӡар ҟалоит. Аԥхьаӡа иргыланы исҳәарц сҭахуп, Аԥсны есышықәса 2000, 2500-ҩык рҟынӡа ашкол аушьҭымҭацәа ыҟоуп. Аха урҭ зегьы, ҳәарада, иреиҳау аҵараиурҭақәа рахь рхы дырхаӡом. Рӷьырак Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ахь аҭалара рҽазыркуеит, 100-ла Урыстәылатәи иреиҳау аҵараиурҭақәа рахь Аԥсны иазоурыжьуа аквотақәа рыла иҭаларц рыҽԥыршәоит. Иҵегь еиҵаны рхыԥхьаӡара абжьаратәи апрофессионалтә ҵараиурҭақәа рахь имҩахыҵуеит. Иқәшәыргылаз азҵаара: иахьа ҳаԥсуа ҳәынҭқарратә университет есышықәса иоунажьуеит зеилазаара дуу, арҵаҩы изанааҭ, анџьныр изанааҭ, аиурист, аекономист уҳәа ирацәаӡаны азанааҭқәа рыла. Аха урҭ зегьы иахьа ишазгәашәҭаз еиԥш, ауниверситет ишалгалак аусура иалагартә аҭагылазаашьа ыҟаӡам, аха убри аамҭазгьы иахьа Аԥсны иаҭаху, ззанааҭ бзианы издыруа аспециалистцәагьы иҳагуп ҳәа наҳҳәоит. Аԥхьаӡа иргыланы мзызс иҟоу сара исыԥхьаӡо, ҳара иахьа иҳамаӡам азакәан, закәанла азин узҭо аусураҟны ауаҩы қәра рацәала 70, 80 шықәса рҟынӡа инеихьоу аусурҭақәа рҟны иҟоуп. Аҿар иалго иахьа ауниверситет аума, егьырҭ аҵараиурҭақәа роума, нас, ҿыц амчқәа абри аусураҟны алагалара залшахаӡом аҭыԥқәа, нас, еилкаау абри исҳәаз амзызқәа ирыхҟьаны. Урыстәылаҟа иҳашьҭқәоу ицо, зхала ицогьы дыҟоуп, нас, Урыстәылатәи аҳәынҭқарра Аԥсны ахьӡала иаанашьҭуа аквотақәа зхы иархәаны иҭало ыҟоуп, ибзиаӡаны, иара Урыстәыла иҭоу астудентцәа раасҭагьы аҵара бзианы иалгақәо рхыԥхьаӡара маҷҩӡам. Аха убри аамҭазы ихынҳәны Аԥсныҟа иаауагьы 100%-к ицо рҟынтәи ихынҳәӡом. Рыцҳарас иҟоу уи ауп, иахьа ззанааҭ бзианы издыруа аспециалист зехьынџьара дырҭахуп. Урыстәыла мацара акәым, аҳәаанырцәҟагьы дыргоит, дҳақьымума, дынџьнырума, дарбанзаалакгьы ззанааҭ бзианы издыруа. Ауалафахәы амаҷра иахҟьаны уаҟа иаанхо ҟалоит. Аусурҭа бзиак, нас, издыргало аамҭала уаҟа иаанхо дҟалоит. Абас ари уажәы азҵаара зегьы иаартны алацәажәара уалагар, иара сааҭк ҳара ҳаефир иҳамоу азхаӡом, ирацәаӡоуп даараӡа. Убри аҟнытә иааидкыланы исҳәо уи ауп, иахьа аҳәынҭқарра аганахьала иазхәыцны, ҳара хымԥада иаҳҭаху азанааҭқәа рыла аҿар азыҟаҵаны, аусурҭа роуртә еиԥш, абрахь ихынҳәыртә еиԥш, иара ҳаԥсуа университет иалгогьы аусура иалагартә еиԥш аҭагылазаашьа ҟаҳҵартә иахьа иҳамаӡам. Убри ҳҽазаҳамкыр, уи амҩахь ҳхы ҳмырхар, иахьа ҳҿар иаҳа ахныҟәгара ахьымариоу, иаҳа ауалафахәы ахьроуа, аусурҭа ахьроуа рхы дырхар ҟалоит. Иахьа ззанааҭ ала аус зымуа рхыԥхьаӡара процентла иԥхьаӡаны исымаӡам, аха даараӡа ирацәоуп. Уи иаҳәо уи ауп, иара дзылгаз азанааҭ, иара бзиа иибо, иара иидырҵәҟьоу аус далагартә еиԥш аҭагылазаашьа ахьыҟам. Аҵара аминистрра аҿаԥхьа зегь раԥхьаӡа инаргылан, хықәкы хадас иқәгылоу, аҳәынҭқарраҿы иара аҵарадырра ахаҭабзиара аилкаароуп, ахылаԥшра. Иахьатәи аамҭазы ҳҳәынҭқарраҿы иара зыӡбахә ҳамоу аҵарадырра ахаҭабзиара абанӡаҳараку, ахә шәшьозар, изеиԥшроу аҭагылазаашьа, насгьы аҳәынҭқарра иҟанаҵои абри аҩаӡара еиҳагьы иҳаракхарц азы? Аԥсны ҳҵарадырра аҩаӡара еилкаауп, даараӡа аус адулара шаҭаху, еиӷьзар шахәҭоу. Иахьа иҳамоу аҭагылазаашьа ҳзанышәаӡом, избан акәзар, адунеи аҟны ирлас-ырласны аҽеиҭакрақәа мҩаԥысуеит, аҵарадырра аҩаӡарагьы иара иақәшәо ихалалозароуп. Ахәшьара ҳәа уажәы сара акы хәшьарак ықәсыргыло акәым, аха исҳәарц исҭаху, шьаҿақәак убри аҩаӡара ашьҭыхра азыҳәаны аҟаҵара ҳаҿуп. Уи иара аҭагылазаашьа зны еилкааны, изыхҟьо амзызқәа шьақәыргыланы, нас убырҭ раԥыхра. Иахьа иарбан ҳәынҭқарразаалакгьы изалымшозар ҟалап, аҵара аҩаӡара илаҟәызар, мышкала, мамзаргьы шықәсык ала ишьҭухуа. Даараӡа ирацәоуп иахьа иара иахәҭоу аус удыруазаргьы инаугӡарц азыҳәаны аамҭа аҭахуп. Араҟа еиқәыԥхьаӡатәқәа даараӡа ирацәоуп, иаҳҳәозар, иара ҳҿар иахьа изааӡо арҵаҩцәа разыҟаҵара, реиҭазыҟаҵара, урҭ рдырра аҩаӡара ашьҭыхра азыҳәаны ирлас-ырласны аҽазыҟаҵарақәа, абри рквалификациа аҳаракра азыҳәан аусқәа рымҩаԥгара, насгьы маҷк ахылаԥшра арӷәӷәара. Иахьа дарбанзаалакгьы дырҵаҩума, мамзаргьы реиҳау аҵараиурҭа аректор, алекторцәа роума, абжьаратәи апрофессионалтә ҵараиурҭа арҵаҩцәа роума, зегьы русура ацклаԥшра иагу, иабзоу ахарҭәаара убри амҩала шьаҿақәак ҟаҳҵахьеит, аха даараӡа имаҷуп, иҟаҵатәу иаҳа еиҳауп. Шәызлацәажәо даҽазныкгьы ҳазыхынҳәуеит, хымԥада. Рудольф Григори-иԥа, ауаажәларратә палатаҿы изныкымкәа, иҩынтәымкәа иара абри аҵарадырра асистема шәазааҭгылоит, иара шәгәанала, иахьатәи аамҭазы изеиԥшрои ҳҵарадырра аҩаӡара? Ҳәарас иаҭахузеи, ара иахьа ҳазлацәажәо атема даараӡа ҵакы змоу темоуп. Ара игылоугьы шәлагала, рлагала даараӡа ирацәоуп аҵарадырраҟны. Аҵарадырраҟны еиҳау абеиара иахьа иара злаҟоу, иара амҩасшьа иамоу аҩаӡара иагьа иҳаракызар еиӷьу иҟоузеи, аха Ус анакәха, убри аҳаракра духаратәы аҵараиурҭақәа рҟны, аҵарадырра аҟны ииашамкәа иҟоу, иахьа ариашара ахьаҭаху ирацәазар ҟалап. Иарбанқәоу урҭ шәа шәгәанала? Нас сара исҳәарц исҭаху, ну, ишыжәдыруа еиԥш, адунеи ахьынӡанаӡааӡо хабалагь атәылақәа рҿы атәылацыԥхьаӡа раԥхьа зҵаара дуны идыргылоит, аԥхьа зҵаара дуны идыргылоит аҳәынҭқарра шьақәыргылара аҟны зҵаарас идыргыло раԥхьаӡа абызшәа, акультура и атрадициақәа. Ари зегьы иҟалозароуп ашкол аҟынтә, раԥхьатәи ашьаҿақәа ахьыҟарҵо ашкол аҟынтә. Рудольф Григори-иԥа, аҵара асистемаҿы иагуп ҳәа шәхәыцуама абас еиԥш иҟоу агәаанагара исымоу убри ауп, уи са сгәаанагароуп, ара аҵараиурҭақәа рҿы даараӡа ирацәаны аус зухьоу игылоуп, урҭгьы аус адырулозар ҟалап, аха сара сеилкаараҿы, сара иахьынӡаздыруа, иахьа иҟоу апрограмма ԥсахтәуп. Уи адагьы аметодика ашколқәа рҟноума, егьи, нас рызегьы аҵара аиурҭа ахьыҟоу ашкол аҟноуп, рызегьы ашкол аҟынтә иалагозароуп. Аметодика ԥсахтәуп, апрограмма ԥсахтәуп. Иаҭахзар ҟалап аҳәынҭқарратә программа. Иара уи адагьы ԥсыхәа ҳамаӡам иахьа ҳара ӡыргарас иҳамоу, ҳара ҳӡырызго ҳбызшәа ӡырызго ақыҭаҿоуп. Ақыҭаҿы иаҭахзар ҟалап даҽа ҷыда программа, даҽакала ахәаԥшра аҭахзар ҟалап, избан акәзар, аамҭала 10-ҟа, 15-ҟа шықәса раԥхьаҟа, Алеко Алексеи-иԥа министрс даныҟаз, ишьақәиргылан апрограмма ақыҭа ҷыдала апрограмма ақыҭақәа рҿы. Аха уи апрограмма даарак аус амуит, аха убрахь азыхынҳәра аҭахуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ишаҳдыруа еиԥш, ихыҟам абызшәа, иҟаӡам аҳәынҭқарра, иҟаӡам амилаҭ. Убри аҟынтә, иара ҳпалатаҿоума, даараӡа ихьааганы, иахьа ҳбызшәа ахархәара даарак иҽеим ҳәа иаҳԥхьаӡоит, еилаҟәуп ҳәа иаҳԥхьаӡоит, иԥсарҽуп ҳәа иаҳԥхьаӡоит. Уи сара сгәаанагара иара апалата аҟынтә. Иҭабуп идуӡӡаны. Леонид Михаил-иԥа, идыруа усуп, иарбан хырхарҭазаалакгьы азакәантә ҵаҵӷәы анамам, аусура ԥсыҽхоит. Иаагозар, иара абри аҵарадырра хаҭала ахылаԥшра азызуша азакәан атәы ҳҳәозар, абар, кыр шықәса ҵуеит апарламент аҿы иара апроект ыҟоижьҭеи, иара абри апроект уажәшьҭан аҵыхәтәантәи акәаԥ ргыланы иҳадаҳкылартә еиԥш алшара анбаҟало? Иҭабуп, шәызҵаара еилыскааит. Аиаша уҳәозар, апроект ыҟаӡам, иҟаӡамызт, амала хара имгакәа иҟалап ҳәа сгәыӷуеит. Избан акәзар, ииасыз ашықәс азы апрезидент апарламент ахь днеины анашьҭымҭа аныҟаиҵоз, убысҟан ҵас иқәиргылеит аминистр раԥхьа, хара имгакәа, сгәалашәом, хымз, ԥшьымз рыҩныҵаҟа апроект азакәан мазеины иҟарҵарасы. Ишыздыруа, Адгәыр Паҭа-иԥа абра иҳәап ҳәа сгәы иаанагоит, издыз иара иминистр роуп, инарыгӡеит рыдҵа, иара азаконопроект мазеиуп. Уажәтәи аамҭазы, нас, аминистрцәа реилазаараҿы ишьҭоуп ҳәа сгәы иаанагоит, уаагьы аус адырулоит, анаҩс, нас, апрезидент ишҟа инарышьҭуазар акәхап, нас иара апроцедура ус иҟоуп, уаантәи апарламент ашҟа инеиуеит. Еилышәкаар сҭахуп акзаҵәык, абри азҵаара уаанӡа изынагӡамзи, нас, ииасыз ааԥхьарақәа раангьы изыҟарымҵеи, апарламент аҿы инеиуа ауаа рызегьы еиԥшӡам, занааҭлагьы, нас, ҟазшьалагьы уи еилкаау усоуп. Зегь реиҳа ас еиԥш иҟоу азаконқәа рыԥҵара ихымариоу дара азанааҭ адырҩцәа ихеизго, ус еиԥш иҟоу аминистррақәа рҿоуп ауаа ахьыҟоу. Убри азоуп акыраамҭа апарламент ахахьы иагон, ус сгәы иаанагоит, сколлегацәа аӡәгьы иазымгәааит, аха рнапгьы аларкын, аусура иалагон, аха ирзынагӡаӡомызт. Иахьатәи амш азы ҳнагәыӷуеит, ҳара хара имгакәа абри ҳазҭало ааԥын аҩныҵҟа ҩымз-хымз ирхымгакәа апроект ҳа ҳҿы инеиуеит ҳәа. Нас ҳарҭгьы, нас актәи ааԥхьара ҳаҟоуп, апроцедурала иара актәи ааԥхьара аамышьҭахь, нас алагалақәа, аԥсахрақәагьы, нас алаҳгаратә иҟалоит алшара, насгьы, нас иара шаҟа ауаа аднагало, шаҟа арҵаҩцәа аднагало, шаҟа ачинуаа аднагало, абри абра ариашарақәа аҭахуп ҳәа шаҟа иҳаҵырҳәо аҟара иара ахаҭабзиарагьы еиӷьхоит ҳәа сгәы иаанагоит. Адгәыр Пата-иԥа, абри зыӡбахә ҳамоу азакәан амамзаара шәусураҿы иабанӡаныԥшуа? Иарбан усзаалакгьы узлаго, амҩа уқәызҵо акы умазароуп. Леонид Михаил-иԥа ишиҳәаз еиԥш, 26 шықәса ҳарҭоуп. Нас ахақәиҭра ҳаман ҳхатә ҳәынҭқарраҟны ҳанхоижьҭеи аҵара закәан иҟаӡамызт. Ҳара мызқәак раԥхьа азакәан ҿыц иҩны, аминистрцәа реилазаара аҟны ишьҭаҳҵеит. Уи аамышьҭахь, нас, иара апроцедурақәа ыҟоуп Аԥсны Ахада иадминистрациа аҟны, нас инапы ақәҵаны жәлар реизарахь инаишьҭуеит. Нас уи ус уанӡагьы, уажәраанӡа изыҟамыз ҳәа ауаҩы иҳәар алшоит, иагьиашоуп, аха абраҟа ишҳәаз еиԥш, иеиуеиԥшымыз амзызқәа ирыхҟьоит. Ари иарбан закәанзаалакгьы иара аус нҭырҳәацааны издыруа, аус ахы инаркны аҵыхәанӡа аус адимулакәан уи иузыҟаҵаӡом. Абри азакәан, абыржәы апроект ҟаҵаны ҳзылгаз, даараӡа азиндырра аганахьала, аҵарадырра аганахьала, уаҟа еиуеиԥшым аҩаӡарақәа зегьы, абжьаратәи аҵара, абжьаратәи апрофессионалтә ҵара, иреиҳау аҵара, абарҭ аҩаӡарақәа зегьы ԥышәалагьы, закәанлагьы зегьы ҭҵааны издыруаз рыцхыраара ала ишьақәҳаргылеит. Агәыӷрагьы сымоуп, ҳазҭоу ашықәс нҵәаанӡа иара апарламентгьы ахәаԥшны актәи аԥхьарала ирыдыркылап ҳәа. Идеалла зегьы акы агымкәаны иҟоу азакәан ыҟаӡам, нас ари иахьраԥхьатәиу азыҳәаны иагьа агзаргьы ҟалап, аха уи нас арҽеира, аԥсахрақәа ралагалара иаҳа имариоуп, зынӡакгьы умаӡамкәаны аус анууо аасҭа. Убригьы амамзаара даараӡа акыр аус иаԥырхагоуп. Абраҟа азҵаара анышәҭиуаз ҳҵара аҩаӡара зеиԥшрои ҳәа. Иарбан ҳәынҭқарразаалакгьы аҵара аҩаӡара аӡәгьы изышьҭымхӡеит, иақәнагоу финансла, ҳәынҭқарра аганахьала, азакәанқәа рганахьала, уи азакәан иацнеиуа егьырҭ аԥҟаррақәа ыҟамкәаны аҩаӡара шьҭызххьоу ҳәа уаҩ дыҟаӡам. Убри аҟнытә даараӡа ацхыраара аҭахуп. Иахьа ҳәынҭқарра узыргылаӡом адырра змоу ауааԥсыра ыҟамкәан. Адырра ахьышьҭыркаауа ахәыҷбаҳча инаркны ашкол, нас абжьаратәи иреиҳау аҵараиурҭақәа рыла ауп. Аматериалтә ҭагылазаашьақәа иахьа урыхәаԥшуазар, ҳашколқәа, егьырҭ абжьаратәи апрофессионалтә ҵараиурҭақәа, аҵарадырра аҩаӡара ашьҭыхра акәым, иахьа уажәраанӡагьы абас аус уа излааиуеи ҳәа уҳәартә еиԥш аҭагылазаашьақәа ахьҳамоу иҟоуп. Иҭабуп. Убри зегьы шьҭаҳамхыкәан, нас аҩаӡаратәгьы аҳәара уадаҩуп. Еиҵагылоу абиԥарақәа адыррақәа ахьроуа иреиуоуп убасгьы Аҟәатәи иаарту аинститут, иара убас Гагратәи аколлеџь. Иахьазы иаарту аинститут аусура мҩақәнаҵоит алицензиазы азакәан. Шықәсқәак раԥхьа, ҳарҭ ҳазегьы ибзиаӡаны иаҳгәалашәоит шәинститут аҿаԥхьа ицәырҵыз ауадаҩра. Иахьатәи аамҭазы изеиԥшроузеи шәҭагылазаашьа? Иааидкыланы иаҳҳәозар, иарбан уадаҩрақәа шәҿаԥхьа ицәырҵуа? Иаҳзеиҭашәҳәар сҭахуп аинститут иахьатәи аамҭазы иаԥсҭазаашьоу. Аҟәатәи иаарту аинститут аԥҵан, иаартын 1997 шықәса рзын аԥхьатәи апрезидент, Аԥсны аԥхьатәи апрезидент Владислав Григори-иԥа Арӡынба иусԥҟала. Убри иахьа 22 шықәса ҳарҭоуп аус аауеижьҭеи. Раԥхьатәи ашықәс ҳанеиҿыркааз инаркны 2002 шықәсанӡа алицензиа ҳамаӡамызт, ус акәын ишахәҭаз закәанла аус аауан. Абри 2002 шықәса раԥхьатәи аҭыжьымҭа аспециалистцәа, азанааҭдырҩцәа анҭҳажьуаз, убасҟаны аҳәынҭқарратә ԥышә аттестациа мҩаԥаагеит, акомиссиа еиҿкаан, иахьа адипломқәа ираҳҭо, иахьатәи ҳаушьҭымҭацәа ираҳҭо ҳәынҭқарратә дипломуп. Ус анакәха, абри хәышықәса ирҵаз аԥышәарақәа аҳәынҭқарра ачынуаа алархәны, аминистрцәа ыҟоума, егьи иахьа азамцәа ыҟоума, абас алархәны аԥышәарақәа мҩаԥаагоуп. Адипломқәа, аҳәынҭқарратә дипломқәа раҳҭоит. Убри аахыс есышықәса, есхәышықәса абас ҳаауеит. Убри ашықәс инаркны, ҳанеиҿыркааз инаркны, иахьа уажәраанӡа специалистцәа, азанааҭдырҩцәа 1700-ҩык ауҳашьҭхьеит. Адыррақәа рыла, уажәы зегь раҳа нас, уажә ҳазлацәажәо аҩаӡара рдырра абанӡаҟоу, ԥлагылақәас иҳамоузеи ҳәа шәазҵаауазар, иреиҳаӡоу аҵараиурҭақәа рҿы иахьабалакгьы проблемас иҟоу, уадаҩрас иҟоу, иааиуа аҿар рдырра ахьынӡаҟоу, аҩаӡара ахьынӡаҟоу. Ус анакәха, ҳара Аԥсынтәыла нас еилкаауп, ақыҭа рҟынтәи иаауа аҿар роуп еиҳараӡак ҳашҟа имҩахыҵуа, иҭало. Есышықәса ҳара иҳадаҳкылоит 100-ҩык, 120-ҩык, уаҳа еиҳаӡам, 150 рҟынӡа аныҟоугьы ыҟоуп, аха уи иҳадаҳкылоит иааиуа арзаҳалқәа аналырҵо, убри аҟынӡа ҳазҿлымҳауп, нас ҳаҵараиурҭа маҷуп, идуӡӡам, уҩыза аҭагылазаашьа ҳамоуп, абри арзаҳалқәа алазҵо рдырра ахьынӡаҟоу заанаҵ еилаҳкаарц азыҳәан арзаҳалқәа аналырҵо сасҟны инеины ҳарҿцәажәаны, профориентациа ҳәа зышьҭоу ахырхарҭа иашаны аӡәы дааиуеит, аиуриспруденциа сҭахуп, аха сара иаҳараӡак исҭаху агроекономика, адгьыл еиқәыршәара, абриоуп иахьа Аԥсынтәыла иаҭаху, агрономцәа ҳамоуп, аха аекономистцәа ҳамаӡам, егьим ҳәа абрахь ориентациақәа ҟаҵаны, ирманшәаланы. Ианаауа рдыррақәа еиҳа иеиӷьзар цәгьамызт ҳәа, ус еиԥш ахшыҩзышьҭра аашәырԥшит. Аха ианаауа акәымкәа, абри ԥшьышықәса, хәышықәса аҵара ҵаны ианҭшәыжьуа аамҭазы рдыррақәа зеиԥшрахои? Уагьы шәасҳәоит, ишыҟоу усоуп. Ҳара, нас, ҳа ҳаекономистцәоуп, арҵаҩцәа иҳамоу еиҳараӡак, анализ ҟаҳҵеит. Абри раԥхьатәи хәышықәса иҭҳажьыз, уи ашьҭахь иҭҳажьыз, бжьаратәла ахәшьарақәа еидкыланы, 3-7 балл. Ну, 4 рҟынӡа иҟаӡам, аха аҩаӡара абри аҩыза ыҟан. Нас маҷк иацло, иацло, иахьа абри сынтәа иҭҳажьыз, ҵыԥх иҭҳажьыз астудентцәа, иахьазгәаҳҭаз, иахьҭаҳҵааз, 4-и ибзиан иалгеит ҳәа инеидкылан. Уа иҟоуп, нас, 5 ҳәа иалгазгьы. Валери Андреи-иԥа, дара аҵара ианалгалак анаҩс еиҳараӡак рнапы зларкуа рзанааҭ акәу, мамзаргьы даҽа уск акәу? Ишыҟоу усоуп, ҳахны иааиуа аҿар еиҳараӡакы, ари ҳара арра кафедра ҳамаӡам азыҳәаны, аҷкәынцәа иаҳа имаҷны иааиуеит. Иааиуагьы ҩышықәса, хышықәса рышьҭахь аус зухьоу, аҵара дырҵаны арра ишәышьҭуа. Иааиуа роуп иҳадаҳкыло аҷкәынцәа. Избан акәзар, иҭаларгьы, иҭамларгьы, арра ҳаҟынтә иргоит азыҳәаны, изхысҳәаауа убриоуп, шамахамзар, абри арзаҳалқәа аналырҵо ҳанрыҿцәажәо, аус иҭаҳҵаауа убриоуп, аус руама, ирымуама, хырхарҭас ирымои, гәҭакыс ирымои, ари даараӡа аус абас ирацәаҩӡаны, абри ак игәы иҭаны дааит, аха даҽакахьы дниааго, иаҳараӡак абри аекономика, зегь зышьҭоу абри аиуриспруденциа, ҳазалхра ус ҳәа занааҭ ҳауп, убрахь ауп иахьырацәоу, убрахь иааиуа зегьы-зегьы иахьынӡауала ориентациа ҟаҳҵоит. Иҭабуп идуӡӡаны. Гагратәи агуманитар-ааглыхратә коллеџь иахьазы абитуриентцәа ирыднагалоит даара аинтерес змоу азанааҭқәа. Арҵаҩра, ахәыҷбаҳчақәа рааӡаҩцәа, атуризм аусзуҩцәа, атехнологцәа уҳәа даараӡа ирацәоуп шәара шәколлеџь аҿы ирыдгало азанааҭқәа. Сара хаҭала аинтерес ду сызцәырызго акы-ҩба азгәасҭар сҭахуп: афатә ҟаҵаҩы, акондитер изанааҭ, автомеханики аӡахратә уси. Абри абас еиԥш иҟоу азанааҭқәа азҿлымҳара абанӡарымоу, акы иҩбахаз, шәара аматериал-техникатә база аганахьала шәышԥаҟоу, шәеиқәшәома? Иҭабуп азҵаара сшәысҭаз азын. Уажәы хәыҷык салацәажәар сҭахуп ҳтехникум иахьатәи аҭагылазаашьа, нас азҵаара аҿынӡагьы аҭак шәысҭап. Ҳтехникум иаартын 1995 шықәса азын Аԥсны аҳәынҭқарра еицырдыруа арҵаҩы Кьахьыр-иԥа Борис Гьаргь-иԥа. Усҟантәи аамҭазы ашколқәа рҿы арҵаҩцәа имаҷын. Иара аҵарадырра аҟәша аиҳабыс аус иуан, абри апроблема ибзианы идыруан. Убри аҿынтә убас иара ихәыцт, иҭаххеит аартра азыҳәан техникум, Гагратәи, Гагра атехникум, арҵаҩратә техникум раԥхьаӡа убас иҟан. Иахьа ара атехникум аҿы аҵара дҳарҵоит аҿар еиуеиԥшым азанааҭқәа рыла. Урҭ ҳара ҳтехникум аҿы иахьа ирнаҭоит алшара ҳастудентцәа ироурц азанааҭ, раԥхьа ирыхәарц русураҿы. Техникум иахьатәыла еиқәыршәоуп акабинетқәа рыла, иҳамоуп абиблиотека, акомпиутертә акласс, методикатә акласс, убасгьы иҳамоуп акрыфарҭа, ауаажәларратә азал, иара убасгьы астудентцәа ирымоуп алшара атехникум аҟны анхаразы, ну, ангыларазы. Ҳтехникум аҵара дырҵоит еиуеиԥшым методикақәа рыла. Араҟа аус руеит арҵаҩцәа акыр шықәса зџьабаа адызбалаз абри атехникум. Ҳара ҳтехникум иамоуп аҳәынҭқарратә алицензиа. Апрактика ҳастудентцәа иахысуеит еиуеиԥшым аԥсшьаратә аҩнқәа рҿы, Гагра араион абас. Сызҵаара хәыҷык сазыхынҳәыр сҭахуп. Абри ишәымоу азанааҭқәа еиуеиԥшым урҭ, хырхарҭалагьы, иара аматериал-техникатә база аганахьала шәҭагылазаашьа зеиԥшроу, ацхыраара шәызҭода? Аҳәынҭқарра аганахьала ишәымоума ацхыраара? Мамзаргьы шәхатә харџь алоума аус злажәуа? Министерство, ҳара ҳминистерство аҿынтә есышықәса ацхыраара ҳауеит аметодика ала. Аха абри аматериалтә база изаҳҭаху иҵегь ирыхәхәатәуп, иҵегь ишьҭыхтәуп. Убри аҿынтә, нас, ҳҭагылазаашьа хәыҷык иуадаҩуп, избан акәзар, уи иара аремонтгьы хада иаҭахуп, избан акәзар, аздание жәытәхеит, уи изаҳдыруа еиԥш, аԥара аҭахуп, ҳара убас аԥарақәа рыла ҳаиқәшәаӡам. Ҭабуп идуӡӡаны, Адгәыр Пата-иԥа, иацышәҵарц ишәҭаху акрыҟоума абри атемала? Азин сышәҭозар, иацсҵарц сҭахуп. Араҟа нас иҳәынҭқарратәым аҵараиурҭала ҳалагеит, аха иҟоуп иҳәынҭқарратәиу хәба, Аԥсны ахи аҵыхәеи аколлеџьқәа, хә-коллеџьк ҳамоуп. Урҭ рыҟны 12 занааҭ рыла аҵара ддырҵоит. Иахьатәи аҭагылазаашьа ала уахәаԥшны иуҳәозар, сара хықәкысгьы исымоуп, уи амҩахьгьы схы хоуп, еиҳа иаҳҭаху аусуратә занааҭқәа ааныжьны, егьырҭ абри ауниверситет аҟны иддырҵо азанааҭ, абыржәы абра Лаша Борис-иԥа ииҳәоз азанааҭқәа, аамҭа ыҟан аибашьра ашьҭахь иануадаҩыз, арҵаҩы изанааҭ здыруа анаҳҭахыз, аха иахьа ҳаԥсуа университет еиуеиԥшым азанааҭқәа, арҵаҩы занааҭқәа рыла иоурыжьуа, аԥхьан санцәажәоз исҳәон, аусурҭақәа рымаӡамкәа иҟоуп. Иаҳҭахума иахьа абжьаратәи азанааҭ змоу арҵаҩы изанааҭ ала шықәсыки бжаки рыла иоуҳажьуа арҵаҩы, уи дабанӡазыҟаҵо? Убри аҟнытә, абраҟа иаҳа иаҳҭаху, иаҳҳәап, иахьа ҳара абри хәба ҳәынҭқарратә аҵараиурҭақәа иҳамоу абжьаратә, аиха еилазырҭәо абри асварка ҳәа шырҳәо еиԥш, мамзаргьы ақьырмыт еиқәызҵо, егьырҭ аргыларатә занааҭ хкқәа рыла аӡы мҩангагақәа еиԥызшьуа, уи атәы здыруа, афымца лашара атәы здыруа, еиҳа иаҳҭаху азанааҭқәа азыҟаҳҵоит абри аҳәынҭқарратәқәа рҟны, аха убарҭ зегьы абри аибашьра ашьҭахь иахьа уажәраанӡагь убыс иаауеит, напыла ирбаны ауаҩы, абри абас ауп ишыҟарҵо, абас ҳәа, ус еиԥш, уара азанааҭ издыруа ауаҩы дузааӡаӡом. Азҿлымҳара змоу ыҟоума аҿарацәа? Иҟоуп, иахьа исҳәарц сҭахуп, Урыстәыла фышықәса ҵуеит, адунеи аҟны абри абжьаратәи апрофессионалтә ҵараиурҭақәа адунеи аҟны иҟоу аҳәынҭқаррақәа зегьы ахьеицлабуа, астудентцәа еиуеиԥшым азанааҭқәа рыла. Убраҟа хышықәсоуп ааԥхьара ҳарҭоижьҭеи ҳцаны ҳахәаԥшуеит, ҳҽалаҳархәуеит. Аҩбатәи ашықәс аҟны ааԥхьара анҳарҭа, азингьы ҳарҭеит, иахьа ҳара ҳабжьаратә ҵараиурҭақәа рҟынтәи гәыԥк. Уи афатә ҟазҵо иоума, уи мамзаргьы даҽа занааҭк, аргылаҩ изанааҭ зҵо иоума, ҳҽалаҳархәыртә. Ари даараӡа, ари, ну, ҳаԥхыӡгьы иаламшәозар ҟаларын шықәсқәак раԥхьа. Абри аҩыза аҭагылазаашьа ҳауит, аха иахьа ҳара ҳазыҟаҵома адунеи аҟны абриаҟара аҭагылазаашьа бзиа зманы аус зуа аколлеџьқәа рыстудентцәа рацлабра? Убыс еиԥш гәҭакыс иҳауит амилаҭ чыс аҟаҵара, абра Аҟәатәи многоотраслевой коллеџь ҳәа иҳамоуп, убраҟа амилаҭ фатәқәа рыҟаҵара азыҳәан астудентцәа азыҟарҵоит. Иалгаанӡагьы еимыҵәҵәа абарҭ аԥсшьарҭа ҩнқәа рахь аума, еиуеиԥшым акрыфарҭақәа рахь аума иргоит, азыҟаҵара бзиагь рауеит. Аха иахьа убарҭ рҩызцәа амаругақәа рымаӡам, убраҟа ҳара ҳазхәаԥшуаз, астудентцәа рхы иадырхәақәоз, рыҩаӡара иахьахәҭоу ишьҭымхӡакәаны, ус еиԥш иаҳараку аицлабраҿы аҽалархәра ҳзымгәаӷьӡеит азыҳәан ҳаҟоуп. Убри хықәкыс иҟаҵаны, ҵыԥх аҵара 2018 ҳәа иҳамаз ҳапрограмма ианақәыршәаны, сынтәа иааҳхәеит, нас абас зегьы ирзымшозаргьы, ҩ-ҵараиурҭак абжьаратәи ираҳҭар ҳҭахуп атокарцәа аҵара зладырҵо. Уи абри арҵагатә мыругақәа роуп, аиха аиларҭәара, афымца иазҟазоу иазыҟаҵара азыҳәан алабораториақәа, астендқәа. Рыхәгьы даараӡа ҳамч ақәхартә имариаӡамызт, аха нас аҳәынҭқарра ацхыраара иҳарҭаз иабзоураны иааҳхәеит, ҳагәгьы иҭоуп. Абри нас адубль ҟаҵо ауниверситет аҿы, НАРСУИ аҟны, егьырҭ иҳәынҭқарратәым абжьаратә ҵараиурҭақәа рҟны иазыҟарҵо азанааҭқәа ҳарҟәаҵны, абарҭ ихадароу аусуратә занааҭқәа ирзыҟаҳҵалап. Абас зыҩаӡара иахьынӡахәҭоу иҳаракым аҵараиурҭақәа роума, аколлеџь маҷқәа роума, иаркны, ҳәашьа акалашәа иҟалозаргьы, акы еиҳа зымҽхак ҭбаау, зыҩаӡарагьы ҳараку, џьара акы еиҿкаазар ахәҭоуп ҳәа шәгәы иаанагозар, мамзаргьы абас еиԥш иҟоу аҭагылазаашьа алҵра шԥажәбо шәара? Шәызҵаара еилыскааит, аха аҭак ааҵара мариаӡам, избан акәзар, раԥхьа инаргыланы аҭҵааратә усқәа мҩаԥгатәуп, иҭҵаатәуп. Иахьа аушьҭымҭацәа рхаҭабзиара, рдырра ахаҭабзиара шԥаҟоу, нас иара нас уамак иҳаракымзар изыхҟьои? Цхыраарала иузыриашома аҭагылазаашьа, мамзаргьы зынӡаск нас иара аколлектив уажә нас аӡәгьы дымгәааит, аха нас аколлектив ааирылымшозаргьы ҟалоит, ари азҵаара азнеира убас нас Иара зегьы ркны акы иаардуны егьи инарҭбаауа акы аартра усгьы са сазыразӡам, избан акәзар, нас ауаҩы иҟазшьа шеиԥшым еиԥш аметодикақәагьы рацәоуп, еиԥшӡам. Аӡәы иметодика акоуп, аӡәы итәы ҽакоуп. Ари инаалогьы ауаа ыҟоуп, ҽа методикагьы инаало егьырҭгьы ыҟоуп. Исхысҳәаауа убри ауп. Сара иахьа абри иара убыржәы апроблема ҳазлацәажәо, сара сызлахәаԥшуа ала хәыҷык, нас, ишԥасҳәари, абри хәыҷык ҳдунеихәаԥшышьа, ҳхәыцрақәа, абри асовет мчраан иҟаз хәыҷык макьана убри ҳныԥшуеит ҳәа сгәы иаанагоит, избан акәзар, абас ҿырԥштәы ҟасҵоит, нас, иаҳҳәап, ауаҩы адәқьан аҿы днеины ача хәшәаны ача имгозар, ихашҭит ҳәа акәым, аха идырны игаӡом, ҽнак ишәеит, имгеит, аҩымш, ахымш убас, нас, дгаӡоуп, нас, еиқәшәа мамзар, нас, акы ихьт умҳәозар, еиҿкаау ус иҟаиҵаӡом. Иахьа ҳхәыҷқәа университет, СОИ, егьи коллеџьқәа рҿы аҵара зҵо, нас ахә хыршәо ыҟами, шықәсык аҩныҵҟа аԥара шәатәуп, нас аҵара уҵарасы, убарҭ ранацәа рабацәа ирышьҭоит, ахә шәаны арахь ари ача ааргаӡом. Ахә ахыршәаауеит, адырра роуӡом. Ари иахьатәи аамҭа инаалаӡом, избан акәзар, иара дуԥазаргьы, иахьа, нас, аамҭа, ахатә мал аамҭоуп, капитал, нас, капитализм, абизнес аамҭоуп, дуԥазаргьы, уара наплакык хәыртызар, иара адырра имамзар, аусурахь дааугаргьы зегьы еилаижьуеит, аӡәгьы дҭахӡам ауаҩы адырра змам. Аха шәҩыла, зқьҩыла ҳхәыҷқәа аҵара рҵоит ҳәа ицоит, шьыбжьон иаауеит, хәышықәса аҵара рҵоит, нас Аԥсны унахәаԥшлак, аекономист шәаа дҳамам, аиурист дыҟам, амилициаҿы аӡәгьы днеиуам, уи аӡәгьы дазымгәааит, ара аҵара ҵара зҭаху изҵогьы ибзиаӡаны ахәыҷқәа ҳамоуп. Аха схысҳәаауа уажәы абри азҵаара ҳазлацәажәоз. Аҭаацәарақәа рҿгьы ҳҭагылазаашьа уамак иҽеиӡам, ахнықәгара ҳцәыуадаҩуп иахьатәи, иуадаҩхоит, ишԥамуадаҩхо ауаҩы афатәҟаҵаҩ иҵара иҭахымзар, афымца, са исгәалашәоит, иара абри афымца аус адулара азыҳәан инаадыртыз афакультет шықәсык, ҩышықәса аус аун, иадыркит. Уара аҷкәын изыҳәан, ахаҵа изыҳәан иахьа ԥшьышықәса аҵара ҵаны иҳараку, нас, высшее образование зырҳәо иоуеит. Насгьы иара аус, адиплом аниоулак, адиплом адыррагьы иоуазар, иара уа, нас, аулафахәгьы маҷӡам, нас, зынӡаск ус даанхаӡом, иахьа Аԥсны аенергетика аганахь даара ирацәоуп апроблемақәа, аус зугьы ауаа ҳазхаӡом, аха ҳарҭ иаҳҭаху абри ахьӡ аанхеит, диуриступ, диекономиступ, аха арахь алҵшәа ыҟаӡам. Убри азы абра Адгәыр Пата-иԥа дызлацәажәоз, абас еиԥш иаауа ахырхарҭақәа алхны, иара аҵараиурҭақәа ркны акәымкәа, аха ихырацәоу ма ихахәҭам афакультетқәа ркны рцымхәра иахьатәи аамҭа ианаало. Убас иаҳзааҵозар, аҳәынҭқар алшарақәа иур, нас ихаҭаху аматериалтә база леиқәыршәара, амаругақәа рзаахәаны аҵара рҵаратәы, уара ахәыҷқәагьы, нас уи иахьатәи адунеихәаԥшышьа ҽакоуп. Амни ирҵо алҵшәа иуеит ҳанырбалак, иахьа хәҩык ҳнеиз уаҵәашьҭахь 30-ҩык неиуеит. Убас ауп сызлахәаԥшуа сара, нас, абас абри амҩа ҳақәлар иаҳа еиӷьуп ҳәа сгәы иаанагоит. Убыс иҟаларц азыҳәан абыржәы инацҵаны исҳәоит Леонид Михаил-иԥа ииҳәоз, ҳара ҵыԥх иааҳартит абри Аҟәа амшынтә баӷәаза иадҳәало аӷбақәа аремонт ахьыҟарҵоз иҟаз аусҳәарҭаҟны аиха еидзырҭәало рквалификациа аҳаракра азыҳәан ашкол Урыстәылатәи абри аиларҭәара ахаҭабзиара агәаҭара азыҳәан академиа, иара ахаҭа аиҳабы, агенералтә директор абра даан, ҳаицәажәаны иааҳартит. Ҳауп зҳәоз, Аԥсны аус зуаз аиларҭәаҩцәа, ҳаквалификациа еиҳаҳтәыр ҳҭахуп ҳәа иахьнеиз, нас аҵара ахьынӡарҵоз ҩымз-хымз иахысуан, хҩык заҵәык роуп иреиҵаӡоу акатегориа руҭартә иҟаз. Егьырҭ зынӡагьы русура Иадҵаалаз рхыԥхьаӡара рацәазма иааидкылаз? Иадҵаалоз рацәан, аха ас ани дара даараӡа иӷәӷәаз специалистцәаз џьыршьон, аха ишахәҭоу еиԥшын, иара ишыҟаҵаҵәҟьатәу идырҵаны иандырба, зегьы ишрылымшо азгәарҭеит. Аха иара иаркӡам, аус ауеит. Иахьа абри Аҟәатәи ҳколлеџь, аҳәынҭқарратә коллеџь аҟны аҵара зҵо астудентцәагьы убри аганахьала иалырганы русушьа ахаҭабзиара гәаҭаны иҟаҳҵалар ҳҭахуп. Убри ауп иара иақәнаго амыругақәагьы ааганы ираҳҭеит ззаҳҳәаз. Аркра ҳәа ибҳәаз азыҳәангьы исҳәар сҭахуп, азин сыбҭозар, минуҭк. Иахьа зусура аеффект амам, уи абжьаратәи ҵараиурҭоума, уи иреиҳау аҵараиурҭоума, аҿар рыжьжьара иахьа ҳара азин ҳамаӡам. Иахьа аҿар рааӡароуп, иақәнаго адырра рыҭароуп хықәкыс иҳамоу. Ҳара фба ыҟан аҳәынҭқарратә абжьаратә ҵараиурҭақәа, уажә хәба роуп иҟоу. Акы иаҳаркит, избан акәзар, ишысҳәоз еиԥш, аҵаҩцәа ржьара, аҳәынҭқарра аԥара аныхра акәын, алҵшәа ҳәа акгьы ыҟаӡамызт. Уаҟа аԥынгылақәа ҳаузаргьы, ара аԥхьаӡа иргыланы ҳзызхәыцуаз дара ҳҿар рааӡара ауп азыҳәаны иаҳаркит. Егьырҭ иаанхаз ҳазрыцхраауазар, рыцхраара ҳгәы иҭоуп, аԥхьан ишысҳәаз еиԥш, рматериалтә ҭагылазаашьа ашьҭыхра, дара арҵаҩцәа рзыҟаҵара. 25 шықәса ҵуеит аибашьра еилгеижьҭеи, абжьаратәи апрофессионалтә ҵараиурҭақәа рырҵаҩцәа аквалификациа аҳаракра иахымсижьҭеи. Ҵыԥх напы ҳаркит, аринахысгьы иацҳҵалап ҳәа. Ауаажәларраҿы актуалра ду зцу атема ҳалацәажәарц сҭахуп, иара зызку алимитқәа. Дара рхархәашьа иахьатәи аамҭазы ҳҳәынҭқарраҿы. Ари ахырхарҭаҿы аҵарҭыша агареи аиашамрақәа рацәаны ишыҟоу атәы изныкымкәа иҳәахьан ԥасатәи Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа, иара убасгьы Адгәыр Пата-иԥа 2015 шықәсазы Аԥсны Пресс иашәҭаз аинтервиуаҿы шәаргьы хаҭала 16 шықәсазы ҳәа. Шәхаҭала шәазааҭгылеит, ари аҭагылазаашьа аанкыламзар, уаҳа ԥсыхәа ыҟам ҳәа. Убри аахыс, убри инақәырццакны шәара шәминистрра аԥышәаратә комиссиа уаанӡа иалан, аха аԥышәаратә комиссиа иалҵит. Абас еиԥш иҟоу аҭагылазаашьа мзызс иамаз шәалацәажәар сҭахуп, насгьы иахьатәи аамҭазы аҭагылазаашьа зеиԥшроу абри ахырхарҭаҿы. Нас уажәы аӡәы иусура арџьараз акәӡам исҳәарц исҭаху ззысҳәо, иашаны иазгәашәҭеит, нас ҳара абри Урыстәылантәи лымкаала Аԥсны азыҳәан аквотақәа, аҭыԥқәа аарышьҭуа иалагеижьҭеи, ҳажәлар цқьа ирзеилымкаауа имҩаԥысуан, имҩаԥысуаз адкыларатә ԥышәарақәа, нас дара иаҳа еиӷьны адырра змаз ралҟәшәара, ралԥшаара. Нас ҳара аҵара аминистр аҟны аус аауеижьҭеи убри акомиссиа аусура ҳхаҭарнак далахәын, аха иаҳгәамԥхоз, аусура аиҿкаашьа ала иаҳгәамԥхоз рацәан, аԥхьаӡа иргыланы иаартны, ицқьаны аусура убо, здырра еиӷьу дҭало, нас здырра еиӷьым уигьы имч зықәхо ахь дҭало, абас еиԥш аҭагылазаашьа иаҳбацәомызт. Насгьы аԥхьаӡа инаркны, аҵара аминистр аҟны санааиз инаркны иқәҳаргылон азҵаара, ҳара Аԥсны иазыҟаҳҵо азанааҭқәа рыла аҭыԥқәа иҳарымҭаларц азыҳәан. Ҳара еиҳарак иаҳҭаху анџьныр изанааҭ аума, аҳақьым изанааҭ аума, абас абри атехника иадҳәало аспециалистцәа рааӡара азын аҳәара ҟаҳҵон, аха шеишықәсеи иаац аиурист изанааҭ, аекономист изанааҭ. Нас Урыстәылатәи аҵара аминистри сареи аҵыхәтәан ҳаиқәшәараҟны иазгәаҳҭеит агәынамӡара шҳазцәырнаго. Иҟалозар, ҳара азин ҳарҭартә, аҭыԥқәа рхыԥхьаӡара ҳарҳәар, ҳара иаҳҭаху азанааҭқәа алаҳхуеит ҳәа. Аҵыхәтәантәи иахьа усоуп иахьа ушьҭа ҩышықәсоуп убас еиԥш иҟоижьҭеи. Акомиссиагьы ҳара ҳхаҭарнак дзалызгаз уи ауп, абас нас ииашамкәа имҩаԥыргоит ҳәа иҳаԥхьаӡон, адҵақәа иаауаз ихҩаны, ишақәнаго еиԥш, анамҳәыр ақәыргыланы аԥышәарақәа мҩаԥысаанӡа аӡәы инапаҟны иҟамло, Убри аҩыза аҭагылазаашьа ҟалаанӡа ҳалалаӡом ҳҳәан, ҵыԥх убас еиԥш имҩаԥыргеит сынтәагьы. Иҟоума агәрагара иахьатәи аамҭазы абри алимит ҳәа ҳазҿу ахә шәаны иаазхәарц зылшо иакәымкәа, здырра ақәнаго, здырра ҳараку абитуриент иоуит алшара ҳәа Урыстәылатәи иреиҳау аҵараиурҭа аҭалара? Исҳәарц сылшоит, избан акәзар, сынтәатәи еиҿкаау акомиссиа аҟны ааҩык Урыстәылеи Аԥсни русеицура ахаҭарнакра аганахьала акомиссиа аԥҵоуп. Ҳарҭ ари Аԥсны аҳәынҭқарра аганахьалагьы акомиссиа, убраҟа аҳәара ҟасҵеит, ҳаԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҟынтәи аӡәык-ҩыџьак убри акомиссиа иалазарц, нас ҳара аҵара аминистрра напхгара аҳҭоит уи акомиссиа, аԥсуа гәыԥ, аха ауаажәларратә еиҿкаара аҟны уаҟа аҳәара ҟасҵеит, нас иара убри аҵарадырра аганахьала акомиссиа иалоу далазарц, апарламент аҟынтәи далоуп ауаҩы, абас 10-ҩык, 15-ҩык акомиссиа ахьыҟоу, аӡәы изымдыруа, џьара иҽеим, ицқьам усқәак мҩаԥыргап ҳәаны сгәы иаанагом, убри азыҳәан агәыӷра сымоуп. Леонид Михаил-иԥа, шәгәаанагара еилыскаар сҭахуп абри азҵаарала. Иаагозар, ус еиԥш агәаанагара шьақәгылахьеит иара ауаажәларраҿы, ҽазнык ауаажәлар ргәаанагара сазыхынҳәуеит. Еиҳараӡак иреиҳау аҵараиурҭақәа, Урыстәылатәи иреиҳау аҵараиурҭақәа рахь иҭало абитуриентцәа, аҿарацәа ус еиԥш алшара змоу роуп ҳәа. Шәара шәгәанала, издыруада еиҳа ииашазҭгьы, мамзаргьы еиӷьызҭгьы, финанстә лшара змам, аха дыррала еибыҭоу аҿарацәа алԥшааны еиҳа аҵара ҳәа иҳашьҭуазҭгьы Урыстәылаҟа? Насгьы иааидкыланы абри шәгәаанагара еилыскаар сҭахуп иара аквотақәа. Еилкаауп ишәҳәаз, еилыскааит, абра, нас, ари, аиаша уҳәозар, азҵаара даара иуадаҩуп. Избан акәзар, ара адыррадагьы, иаҳҳәап, ахәыҷы Урыстәыла иҭало хәышықәс дбатәуп. Хымԥада. Уигьы еилкаауп, иахьа финанстә алшара змам, иаартны иуҳәозар, алшара змам ихәыҷы хәышықәса убрахь дышьҭны, дизымбо, иаргьы уа дыҟаны, нас уажәы стипендиа ыҟоуп рҳәоитгьы, аха ирацәоуп, даара ирацәоуп Урыстәыла аҵараиурҭақәа азеиԥш анхарҭақәа ахьыҟам. Аха аҟыбаҩ иланы адыррақәа иман дыҟазар? Ус анакәха, шәара иҟашәҵо азҵаара, аригьы аханатә ашкол инаркны абас еиԥш иаауа ахәыҷқәа архылаԥшра аҭахуп. Ари аҵара ибзианы изҵо ахәыҷқәа рацәазаргьы, аха абри абаҩ ҷыда злоу рыбҳәои, нас, еиҳа, нас, агәырсҟәыл бзиа зырԥшуа, абаҩхатәра змоу, нас, ахәыҷқәа ыҟами, аӡәык-ҩыџьа школцыԥхьаӡа. Абри ҳарҭ иахьатәи амш азыҳәан даара иҳацәмаҷуп афизикцәа, нас, уи еиԥшым азанааҭ, атехникатә занааҭ. Убри аганахьала акәзаргьы, абас еиԥш иалԥшааны ашколцыԥхьаӡа, ма араионцыԥхьаӡа аӡәык-ҩыџьа ракәзаргьы, абарҭ ашкол иналго аамҭазы аҳәынҭқарра дара рхазы абарҭ акрылҵоит ҳәа, аиқәшаҳаҭра иҳамоу ала аҵарахь ирышьҭоу, уахьгьы ихнеиуа, абрантә аԥара шьҭоу дара ҳбо, абрахь ианааилак ауаҩра рылҵо, насгьы нас уи еиԥшым ахырхарҭақәа рыла ҳара ҳсоциалтә, економикатә ҭагылазаашьа иацхраауа, ус еиԥш аусутәқәа ҳазымҩаԥгар даара ибзиан. Ҭабуп идуӡӡаны, Валери Андреи-иԥа, иахьатәи аамҭазы Аҟәатәи иаарту аинститут, иара аҵарадырра, аҩаӡара, ахаҭабзиара хәыҷык ҳалацәажәар сҭахуп. Шәгәанала, егьырҭ иреиҳау аҵараиурҭақәа, мамзаргьы абжьаратә ҵараиурҭақәа излареиӷьу, излареицәоу ҳәа ус азгәаҳҭарц ҳалшома? Аԥсны иҟоу иреиҳаӡоу аҵараиурҭақәа ҩба роуп. Акы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет, егьи алицензиа ҳамоуп, аккредитациа ҳамоуп, ииашоуп, иҳәынҭқарратәӡам. Алицензиа анҳау, аккредитациагьы анҳау, уи иаанаго аҩаӡара, астудентцәа иауҳашьҭуа, азанааҭдырҩцәа ҳәа ҳазҿу, рхаҭабзиара, рдырра аҩаӡара зынӡа илахәӡам. Ԥхьан ишысҳәаз еиԥш, иааидкыланы акны иуҳәозар, ахәшьара ԥшьба ықәыргылартә иҟоуп. Аха егьа ус иҟазаргьы, ани, иҳагу, абзиарақәа ҳҳәоит, аха иҳагугь рацәоуп. Изырацәоу убри ауп. Ҳара 100-ҩык, 120-ҩык роуп есышықәса иауҳажьуа. Ҳахкны иааиуеит аҭалара азыҳәан 300-ҩык рҟынӡа, ну, ҭыԥк аҿы хԥа-ԥшьба, ани, ацифра ас иануҳәо ицәгьаӡам, хҩык ҭыԥк аҿы ианааиуа, аха егьырахь убри иалҳаԥшаауа рҟынтәи иааидкылан рыҩаӡара икыр еиӷьындаз уҳәаратәы иҟоуп. Џьоукы-џьоукы иҭало иааиуеит, ибзиаӡаны ахәшьара рзықәгылоуп, аттестатқәа рымоуп. Аиеи, аха рдырра ҭҵаауан рҿынаалхалак, абри аттестат злароуи ҳәа угәы иаанаго аҟынӡа, уи дара ахәыҷқәа иҳазраҳәом. Аха ҳара ианҭало, есышықәса хәҩык, фҩык, бжьҩык рҟынӡа аттестат роуртәы излаҟалеи ҳәа ҳгәы иаанаго аҟынӡа есышықәса абас ҳаҟоуп. Уи изыхҟьо рацәаҩуп, ҳәарас иаҭахузеи, ақыҭараҟынтә иаауа, уа математика дзырдо дыҟам, афизика дзырдо дыҟам, биологиа. Уи апроблема еилкаауп. Аха ақыҭатә школқәеи иара ақалақь ашколқәа раушьҭымҭацәа еицшәырԥшуазар, иҟоума даараӡа иубарҭоу аиԥшымзаара? Ақалақь антә иааиуа ахәыҷқәа кыр рдырра еиҳауп, еиӷьуп ақыҭаҟынтә иаауа раасҭа. Уи, аха даараӡа ҳара убас еиԥш зызала иҟаҳҵоит, даараӡа иҭахуп аҵара иҵар. Ақыҭаҟынтәи дааит, имаӡам, аха ҳаиҿцәажәоит. Ани ахәшьара иқәҳаргыло аԥышәарақәа рҟны анаҩсгьы уаанӡагьы ҳрыҿцәажәоит. Даараӡа иҭахны, игәы ҭыӷьӷьаа иҭахызар, убас еиԥш иҟоугьы дҳадаҳкылоит. Избан акәзар, нас ианҭалалак, ҩымз-хымз, амни ашкол аҿы ирҵараны иҟаз математикоума, биологиоума, ҩымз-хымз алекциақәа ҳарзаԥхьоит. Иҳамоуп ҳара азыҟаҵаратә гәыԥ. Азыҟаҵаратә гәыԥ абыржәы ааигәагьы сынтәатәи ала алаҳәара ҟаҳҵеит. Ҳара аконтингент иҳадаҳкыло 100-ҩык, 120-ҩык рами иҟоу, 70-ҩык рҟынӡа есышықәса абри азыҟаҵаратә алоуп ишҳадаҳкыло. Уа ишԥаҟаҳҵо? Азыҟаҵаратә иааиуа, амни изызҭало амаҭәарқәа рыла иазыҟаҳҵоит. Уи аекономика ашьаҭақәа ҳәа ҳамоуп. Аекономика ашьаҭақәа ашкол аҿы ирҵаӡом, уа ирҵоит обществоведение. Имаӡамзар, иара азыҟаҵара ҳәа зыӡбахә шәымоу зыԥсои? Шәышԥа? Ахә имаӡамзар. Ахә иаԥсоуп мызкы 5000 мааҭ. Мызкы 5000 мааҭ. 5000 мааҭ, агьырахь аҵараҿы уа 40 000 иаԥсоуп шықәсык, есышықәса. Абри азыҟаҵараҿы, убри алҵшәақәа, избан акәзар, заанаҵ иазыҟаҵаны, насгьы ҳаргьы иаабоит уа хымз-ԥшьымз ианазыҟаҳҵо, иаабоит изҭахыҵәҟьоу аҵара, изылшаҵәҟьоу аҵара. Ани аԥара шәеит, лассы-лассы убас иҟалалоит, зызла аԥара ашәара рылшоит, аха дара рдырра зынӡа имаҷуп. Усҟаны аҭаацәагьы аагоит, изхысҳәаауа уброуп, иазыҟаҵаны иахьынӡауала амни ашкол аҿы ираҩрыжьыз азҵаарақәа абра уаҩҵас ҳрыдтәаланы ашколтә методика ҳхы иҳахьархәо даараӡа ирацәоуп. Ҭабуп, Лаша Борис-иԥа, шәара шәколлеџь иалго шәаушьҭымҭацәа, дара рзанааҭ ала аус руртә еиԥш алшара роума, ианалгалак анаҩс, рхы ирзархәома ироуа рнапаҿы адокумент, адиплом? Абарҭ ашықәсқәа рзаан атехникум иалгақәаз 1500 иреиҟаны аушьҭымҭацәа. Урҭ рызегьы, ну, еиҳарак аусура иалагеит иреиԥшым анаплакқәа рҿы, Гагра араион, убас егьырҭгьы араионқәа рҿы Аԥсны. Еиҳарак аус хыруа аҭыԥқәа рҿы, абарҭ асасааирҭақәа рҭыԥк аусурҭақәа рҿы, насгьы ашколқәа рҿы, Гагра, еиҳарак Гагра араион. Еилкаауп, ҭабуп идуӡӡан. Ажәақәак ацсҭар ҟалома? Иарбан иҳәынҭқарратәума, иҳәынҭқарратәума, зегьы аҟазаара азин рымоуп. Амала иақәнаго аҩаӡара аҟынӡа ианыҟоу. Валери Андреи-иԥа ииҳәоз аҟны сызлаиқәшаҳаҭым сҳәоит. Нас араҟа иҳагу иҳабзоу еибаҳҳәарц азыҳәаноуп ҳазгылоу. Ҳажәларгьы рыгәҭыха, ирҭаху азҵаарақәа аҭак раҳарц азоуп. Убри аҟнытә абраҟа ишәҳәоз, Валери Андреи-иԥа, иааиуеит абарҭ ашкол излалгеи ҳәа ззуҳәаша аҵаҩцәа, аха нас иазыҟаҳҵоит акурсқәа ҟаҵаны. Уи аҩыза азнеишьа ала, ахаан 11 шықәса ашкол аҟны аҵара ззымҵаз ҩымз рыла дазыҟаҵаны иреиҳау аҵараиурҭа дузалыргаӡом. Ауаҩы уи ус, нас, иара ифизиологиагьы ус иҟоуп, иззымҵо, изҵаӡом. Иреиҳау аҵараиурҭа изызку, хықәкыс иамоу иреиӷьу ралԥшаара ауп. Иреиӷьу рыда ҳара ихаҳарҭәаауеит, ҳауниверситет аума, ҳаинститут аума, ҳколлеџьқәа роума, абри аҭыԥқәа хаҳарҭәаауеит ҳәа хықәкыс, убри хықәкыс иаҳгар, усҟан аԥхьан иахьатәи ҳақәгылара ҳаналагоз иаҳҳәоз, ҵараиура аҩаӡара ҳәа иаҳҳәоз, иаҳа-иаҳа имлаҟәазар ишьҭыҵӡом. Иахьа ҳара ашкол иалго зегьы иреиҳау аҵараиурҭа иҭалароуп ҳәа ус агәаанагара рымоуп аҭаацәагьы, дара аҵаҩцәагьы. Уи аҩыза ахаан џьаргьы изыҟамлаӡац, зегьы иреиҳау аҵараиура рыманы. Ус иҟалаӡаргьы, иахьа Аԥсны абжьаратәи абри аусуратә занааҭқәа змоу зынӡа ианҳагхалак, убасҟан абра аузбекцәа роума, даҽа милаҭк роума иааганы аус зҳаруа ҳархаанхоит. Убри ҟамларц азыҳәан, маҷк абри иҭало, иреиҳау аҵараиурҭақәа ирҭало, ианрыдыркыло ирыӷәӷәатәуп. Иҟан аамҭа, нас, иахьа аҿар амҩа ианхалоит ҳәа ианрыдыркылоз. Ус иҟан ҳаԥсуа университетгьы, аха аҵыхәтәантәи аамҭазы иаҳа-иаҳа уажәшьҭа уи аамҭа анцәа иҟнытә иаҳхысит, 20-25 шықәса ҵит, иахьа даҽа ҭахрақәак ҳҭахуп, иахьа даҽа знеишьақәак ыҟоуп, даҽа занааҭ дырҩцәақәак ҳҭахуп азыҳәан абри, нас маҷк абри аҵара илшозар, дҳадаҳкылап, иҟаиҵо ҳбап ҳәа азнеишьа иашаӡам ҳәа исыԥхьаӡоит. Рхыԥхьаӡара маҷзаргьы дара рдырра азхо иҟазароуп, иӷәӷәазароуп. Убасҟаноуп даналгогьы, аԥхьан азҵаара анықәшәыргылозгьы, ианааиуаз иԥсы ҽуп, аха ианцо ишԥацо ҳәа ишәҳәозгьы, ианцогьы ианааиз еиԥш ианыҟалало ыҟоуп. Ами, иааиуа еилумыршәшәар. Убри даараӡа аԥхьаӡа иргылатәу зҵаарақәоуп. Усала иҟаҳамҵаргьы, ахаангьы иаҳзышьҭыхӡом аҵарадырра аҩаӡара. Рудольф Григори-иԥа, акы ацышәҵар шәҭахын? Иахьатәи аизара схы иасырхәар сҭахуп. Сара дырҩегь сазыгьежьыр сҭахуп иахьатәи ҳаԥсуа бызшәа, ҳҳәынҭқар бызшәа, ҳҳәынҭқар бызшәами, аҳәынҭқар бызшәа ҳара ҳхы ишԥаҳархәо? Убри даара ахьысҳара иамоу, даара ауаҩы уаацәшәаратәа, ҳбызшәа, ҳҳәынҭқар бызшәа уаацәшәаратәа аҭагылазаашьа ыҟоуп ҳәа са сгәы иаанагоит. Ҳара Жәлар рпалатаҿы уажәааигәа акәым, нас уаанӡагьы азҵаарақәа шьақәҳаргылахьеит, иаҳшьҭит аминистерстваҿы, иаҳшьҭит егьи афонд ашҟа, иаҳшьҭит иахьа абызшәа аганахьала. Абызшәа, ҳаԥсуа бызшәа, даарак ишақәнаго, ишахәҭоу еиԥш иахьа ахархәашьа ҳамаӡам. Убри гәалсра дууп, рызегьы згәы иалам уаҩ дыҟаӡам. Насгьы исҳәарц исҭаху, иахьа рлафахәы маҷуп аԥсуа бызшәа рызҭо ашколқәа рҿы. Егьи астудентцәа маҷхо иалагеит. Уажәы ҳара ҳныҟәеит акыраамҭа. Иахьынӡаздыруа, арҵаҩцәа руалафахәы цәгьаӡам. Мамоу, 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 рлафахәы иҵегь иацуҵар, избан акәзар, ари ҳәынҭқар бызшәоуп, ара даара азхәыцра, аус адулара аҭахуп ҳәа ауп сгәы ишаанаго. Уи адагьы иаҳа ҳахныҟәақәоз иаҳбоит, ирыгу амаҭәарқәа, ахимиа аума, егьи аматематика аума, уи аԥсуа бызшәа мацара ҳәа исҳәом, математика, химиа, егьи биологиа ҳәа иҟоу амаҭәарқәа рҿы иҟаӡам, иара аинститут аҿы адкыларақәа ыҟаӡамызт. Убри изхҟьеи мзызс иамеи ҳәа агәаларақәа ыҟоуп. Анаҩс дырҩегьы абри схы иархәаны ара сара Пата-иԥа дсыргәаап ҳәа сгәы иаанагом, аха программоума, методикоума, абызшәа аганахьала даара, даара ирӷәӷәатәуп, џьара ԥсыхәак азутәуп, убри ахархәашьа бзиахаратәы, еиҿкаара ду иуратәы. Сааҭк еиҳаны ҳаҟоуп аефир аҿы. Хымԥада, ари атема амҽхак акыр иҭбаауп, ефирк ала иара атема ахы инаркны аҵыхәанӡа аҭҵаарагьы алацәажәарагьы изалыршахаӡом. Иахьатәи ҳаиԥылара хыркәшауа, шәазааҭгылар сҭахуп, еилкаауп, ауадаҩрақәа даараӡа ирацәоуп, ус шакәугьы иҟоуп алҵшәақәа зыӡбахә ҳәатәу, аха иарбан хәшәу, ус иааидкыланы иаҳҳәозар, иара абри аҵарадырра аҩаӡара арҳаракразы иҟоу, шәгәаанагара иааркьаҿны? Зегь раасҭа ихадоу ашьаҿақәа иарбанқәа иҟаҵатәу? Абраҟа аԥхьан санцәажәоз исҳәон, аҵарадырра аҩаӡара аҳаракра азыҳәан аҵарадырра иацхраалатәуп. Аҳәынҭқарра иҵегьы иӷәӷәаны иахылаԥшлароуп иазыҟазҵо арҵаҩцәа рааӡара аҟноума, иара аҭагылазаашьа бзиа рзаԥҵара аҟноума, иашоуп, ара Рудольф Григори-иԥа ииҳәаз, иахьа нас абри акы згымкәан иҟоу арҵагақәа, апрограммақәа ыҟаӡам, аха иахьа иҳамоу апрограммақәа аҵара агәаҳәара зҭаху арҵаҩ бзиа ихы ианаирхәалак, алҵшәа бзианы иубартә еиԥш иднарҵартә иҟоуп. Арҭ ҿыц ҩышықәса раԥхьа иаԥҵоу ракәӡам, иашоуп, еилкаауп, 10 шықәса, 20 шықәса идмырҽеиқәац апрограммақәагьы ыҟоуп, аха зегь реиҳау апрограмма ҳара гәык-ԥсыкала аҿар рааӡара аҟны инаҳашьҭуа арҵаҩы дазыҟаҵазароуп, иаргьы гәыкала аус иуазароуп, гәыкала аус иурц азыҳәаны арҵаҩы изанааҭ, ишԥасҳәари, престиж ҳәа аурысшәала иаҳҳәоит, иаҳа апату ҳаракхарц азыҳәан иуалафахәгьы бзиазароуп, арҵаҩгьы ацхыраара иаҳҭозароуп. Ҳара хышықәса раахыс абраҟа аԥхьан зыӡбахә шәҳәоз, ақыҭа арҵаҩы апрограмма ҳәа иҟан ҳәа шәызҿу, хышықәса, уажәы сынтәа ԥшьышықәсоуп, ираҳҭоит иреиӷьу ақыҭа арҵаҩцәа ауалафахәы анаҩсан агрант ҳәа ахьӡуп, ираҳҭоит. Уи даараӡа, нас аумак иара ирацәамзаргьы, ацхыраара ӷәӷәа ҟанаҵоит, дара рхаҭақәа ишырҳәо еиԥш. Абас еиԥш еиуеиԥшым альготақәа арҵаҩцәа ирзыҟаҵаны, руалафахәы ҳаракны, аҭагылазаашьа бзиақәа анырзаԥуҵалак, аҵара аҩаӡара ҳаракхартәгьы ахылаԥшра ауҭоит, даргьы гәык-ԥсыкала аус руеит. Леонид Михаил-иԥа, шәгәаанагара еилыскаар сҭахуп. Ҿыц акгьы сзыҳәаӡам, амала саҭамзааит, ихьӡалак убыржәы саԥхьа иқәгылаз Рудольф ииҳәаз сазыгьежьыр сҭахуп. Аӡәыр ишәаҳахьама ахәыҷы математика, ма аҭоурых, ма абиологиа, ахимиа, зынӡаск иззымдыруа 5 ҳәа даналго аттестат аҿы изықәдыргыло? Убри ахьыҟало аԥсуа бызшәа арҵаҩцәа рҿоуп. Ушьҭа шәызҵаара ашҟа сиасуеит. Раԥхьа ухәпату ақәуҵозароуп, узанааҭ пату ақәуҵозароуп, ухдырра ыҟазароуп. Са сазыразуп абри аус аҿы арҵаҩы иулафахәы ҳаракызароуп. Егьа иуадаҩзар аамҭа, арҵаҩы ихы изныҟәымго даныҟала, аҿарацәа анаҳзымааӡа, ҳԥеиԥш ҳәа акгьы ҟалаӡом. Убри азы раԥхьа инаргыланы ҳаԥхьаҟагьы ҳазхәыцроуп, есышықәса акәымзар, есхышықәса хәыҷы-хәыҷла, хәыҷы-хәыҷла аулафахәы ацаҳҵароуп. Амала ари шәызҵаара аҭак ааҵара мариаӡам, даара ара акомплексла азхәыцра аҭахуп, ирацәоуп иҵегьы аусқәа имҩаԥгатәу, аха уи нас ҽазнык ҳаизар ҳалацәажәап. Ҭабуп шәызҵааразы. Ҭабуп идуӡӡан, иааркьаҿны иауазар. Ҩажәак рыла. Ари иахьа ҳара иҳамоу аилацәажәара аҵараиурҭақәа рҟны, аҵарадырра аҟны акзаҵәык иҟоуп апрофессионалцәа, арҵаҩцәа, акзаҵәык аҳәынҭқарра аҟынтә иамеигӡароуп аԥара абри аҿы. Еилкаауп, ҭабуп идуӡӡан, иааркьаҿны. иауазар. Ара аҩаӡароуп зегь раԥхьа игылоу. Адгәыр Патуа-иԥа ибзиаӡаны изгәеиҭеит, ԥхьан исҳәоз ажәақәа иааиуа хәыҷык маҷны рдыррақәа аҟазаргьы, сара исҳәарц исҭахыз уи акәын, ҳарыцхраауеит. Агәаӷь зызҭо, ажәакала иуҳәозар, агәаӷь зызҭо ауаҩытәыҩса далԥшааны амҩа дықәҳҵартә еиԥш аҭагылазаашьа ҳамоуп. Абра даҽакгьы иазгәасҭарц исҭаху убриоуп. Иахьа ҳаинститут аҿы абри аԥсуацәа, аха убри акәын ҳара хыс гәысгьы иҳамаз, ианеиҿаҳкаауа аинститутгьы аԥсуацәа ахалартә еиԥш абри аинститут. Убри азыҳәаны ара уажәы амцхә сҳәар ҳәа сшәоит, аха ҩ-программак аԥсуа бызшәа адырҵара азыҳәан ҳаҟны хылаԥшра азиуеит, напхгара азиуеит Шоҭа Ҟасҭеи-иԥа Арсҭаа, Лилиа Хагба, абарҭ рыбзоурала иахьа хышықә-ԥшьышықәса ҳаҟны аԥсуа бызшәа адҳарҵоит, программақәа ҩба ҳамоуп. Ашкол аҿы аԥсуа бызшәа зҵози изымҵози еилыхны хаз-хазы иазыҟаҳҵоит. Сара исҳәарц исҭаху убриоуп. Ҳаргьы хԥа-ԥшьба шәҟәы адуқәа ҭҳажьхьеит ԥсуа бызшәала ақыҭанхамҩа економика иазку, егьи основы права ҳамоуп, азиндырра ашьаҭақәа ԥсышәала. Абарҭ зегьы-зегьы иаҳаракӡак исҭаху убриоуп, аԥсшәа здыруа аԥсуаа ирацәаҩны ҳаҟны иааиуа, ҳрыцхрааны иҭало иалҳарго абриоуп. Ҭабуп, ҭабуп. Шәгәаанагара иааркьаҿны иауазар. Ну, изырҳәаз еиԥш, абра раԥхьаӡа иаҭахуп ацхырра. Сара издыруеит, ҳҳәынҭқарра макьана иамаӡам алшара абри ацхырра азыҳәан, аха рнапы злаку аус даара ирацәоуп. Убри аҿынтә иахьатәиала изларылшо ала иҳавагылоуп. Аха апроблемақәа иҟоу иаҳдыруеит, уи иахьӡ иҟаҵатәуп, уи иазку абри аинфраструктура шьҭыхратәуп, аха ҳгәы иаанагошт, ҳаԥшып, аамҭагьы иааиуеит убарҭ амшқәа рзын ацхыраагьы ҳауратәы. Ҭабуп идуӡӡаны. Зымҽхак ҭбаау атема ҳалацәажәон иахьа, уи хыхь ишысҳәаз еиԥш, ефирк ала аҭҵаара, алацәажәара хымԥада иуадаҩуп, агәыӷра сымоуп ари аҵыхәтәантәи ҳаиԥылара акәым ҳәа. Иҭабуп иахьа еизаз зегьы, иҭабуп идуӡӡаны. Акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, абри ала уахатәи ҳаефир ҳхыркәшоуп, иҭабуп иҳахәаԥшуаз зегьы, абзиараз, иааиуа ҳаиқәшәараҟынӡа.